O video clip wngkha Matabario ma Tripuraswari mandirni. Hingke jotono ma Tripuraswari mandir hingke to jotono sinibayo obo belai kheno famous mandir haksalni celebrity rok bo jemon Bollywood ni Shilpa Shetty songbo arjagao phaiui mwtai rok khulumfaikha tei bush rok bokfaikha sudo o mwtai no simi khulumfainani hinui obo kaisa prasiddha eba kheba famous mwtai agini simi no tei belai kheno sinijago fatar hasteo bo boni bumung hingke belai kheno famous Google rago search khlai naimano Tripura ni jotono slai prasiddha eba kheba famous mandir no wngkha Matabario ma Tripuraswari mwtai phiaba arjagao tabuk emon je birna ma eba kheba gotna gotiui tongo obo din salbat koroya salsafano tamo wngkha hinba oboni slai swkang ang kwbangma no video rwjak tongo gose goni baya arjagao chwla hindi bwrwi hindi cherai hindi okra hindi chakra hindi joto se thangka hingke sakgo mwtai kaui mwtai kolopjago tei baksa keba buino sikirio sokromo baksa keba arjagao no kabui ulta pulta birna rok nai tongo hinui salaio phiaba salaima bai simiya obo chwng social media o nukha hingke o video clip no rok nainai di o bwrwi kaijak borjak bahaike boni bwsai wngna maybe yakeba boni bufayung bwtafano wngwi mana exact saimanya tobe o bwrwi no o chwla bamjak khlai naidi o bwrwi hingka hingke sakgo mata kasama bai bahaike kirima sinjak khlaiui o matani ganao tongna sinaliya o gate ganao direct se hapnani naio matani murti paisingo hingke o najara rok no joto nungmani yagulo belai kheno kirikoro wnglaijak tei arjagani gana gini tongnai rok joto boni khorang chiringma khorang thanaui joto kuthum laikha o chiringma khorang emon je khe kirima sincha sokoromoi jemon chwla bwrwi eklogi chiringmani hai wngwi tongo belai kheno kirima sincha o video viral wngwi thangmani yagulo mar kheno lokorokni comments rok kaham hamya nugui mankha baksa kheba salai tonglaio obo kaisa income source bo arjagan hoite mwtai mano hinui thangwi paikha hingke nogo thangwi acting khlainai bo rugi rok hamri mannai jatrobot bithiri mano buino kolom kisa hamri mano hinui acting khlai akoi arano hoite kaisa income source eba khe income jariya wngwi thangnai tei bono bo khulumfaikha hingke kwbangma borok no dokhina hisabui rang rok rifaio tei aboni through tei bo income khlaiui sara jibon chaui thangwi mannai haini bagui se bo hai wngwi tongo baksa keba salai tonglaio Matabario ma Tripuraswari mandiro obo salchuya salnaiya salbrum se obo hai khoroksaya khorok naiya kwbangma borok no obo kahai ke sakgo kasajak obo kubui no Matabario ma Tripuraswari mwtai bwsakchi kwthar tei famous wngjak tei arjaga salaio soyung no murti o mwtai tongo hinui tei haini bagui no dino no hazar borok boni mungwi mansa khlaijak eba pheba mansi khlaijak rok phaiui mwtai rok rifaio tei folio bini bumungwi mwtai rok rwkha hingke norok Shilpa Shetty arjagao phaimato sawui ni mankhana baksa to nugui mankhana baksa nugya phano wngwi mankhana Shilpa Shetty hingke to Bollywood ni belai kheno famous actress bini kwbangma movie rok gan rok norok khnai ni mankhana tei bosi amsuk famous actress tutui chini Tripura hasteo phaiui o mondir berai nai thangpaikha hingke o mondir bwsakchi famous wngkhana norok bo uansugui no nai sidi hingke famous wngmatui no arjagao mwtai bo tongna hinui kha khlai laio lokorok hingke norok khe tamo uansuk je o bwrwini sakao mwtai kolopui obo hai wngwi tongmani kubui te wngkhana bo bini sakgo mwtai kakhana naikeba obo acting income ni jariya eba khe income source ni lama da tikhlai tongna norok jar bwkhao je uansugui tongmani comment section thangwi comment khlai salai di।